E proyecto aki ta un proyecto cu nos a cuminsa for di cuminsamento di existencia di Quota y nos ta hopi orguyoso cu te ainda nos por keda haciele y nos ta ripara cu keto bay nos tin hopi hende cu ta haci uzo di e oportunidad caminda nan por check nan oido pa wak con si e ta bon of malo tur e desordennan di tur caminda eigenlijk. E aña aki nos tin dos deportista sumamente popular cu nos tin e honor cu nan ta bay habri e parti oficial akinan, anto esey ta Camila y Abigail Dammers. Mi sa si mi ta bis'e bon bochileros, bolicheros, bolicheros famoso y pronto nan ta bay internacional atrobe. Y mi ta spera cu boso representa nos mane semper cu hopi orguyo. Den e parti di cuido di bo oido, nos tin hopi tempo caba ta traha cu dos organisacion di FEPO, cu ta e parti oficial di Aruba, y tambe e compania di The Specialist, cu caminda tambe bo por check bo oido. Y mi tin cu bisa cu mi a cabi tende cu agendanan ta yen, dus si tin hende ta yama ainda, purba yama wak si nos ta haya un caminda ainda, un buraco chikito pa boso por haci esey. Di e parti medico of mas sofistica ariba e cuido di oido, mi ke pasa palabra pa Crystal van Nes, representando FEPO, cu lo por bisa algun detayes mas pasobra e ta profesional ariba e tema aki. Mi nomber ta Crystal van Nes, mi ta Office Manager na FEPO. Un bes mas nos ta hopi agradecido cu nos a haya invitacion for di Quota International pa cu e Siman di Kibra Silencio, cual aña pa aña nos ta wak cu tin un gran interes for di pueblo. For di prome dia ta cuminsa yama pa haci e test di oido pasobra hendenan ta concientisa tocante e parti di cuido. Nos ta wak cu e mensahe di Quota e ta drentando den comunidad. Hopi biaha bo ta wak cu hendenan ta birando conciente di e parti di zonidonan excesivo. Locual nos ta mira akinan na FEPO, no solamente den e parti di test oido cu nos ta haci ya practicamente tur dia, nos ta wak e resultado di e test hopi biaha ta indica un perdida cu ta causa door di zonidonan duro. Hopi biaha e cliente mes no sa ainda, pasobra nos ta wak hasta ora un perdida ta cuminsa. Dus e perdida ta hopi chikito ainda y e cliente no ta ripara esaki, pero anos ta wak den un audiograma. Y prome cu e cliente yega asina leu cu mester di aparato, nos por bisa e cliente, nos por mustr'e e resultado y bisa: "Wak, akinan bo ta wak cu tin un perdida chikito pa motibo di sonido duro, sigui cuida bo oido pa asina den futuro bo no mester yega na aparato." Entonces nos ta wak cu e mensahe di Quota ta yegando eyfo, nos ta hopi contento y pa e proximo tempo, añanan, FEPO y mi sa cu mi ta papia den nomber di The Specialist tambe lo sigui aporta e bon causa di Quota.